Batuk menjadi penyakit yang umum terjadi pada siapa saja, apalagi saat memasuki musim hujan. Saat Anda terserang batuk, ada beberapa cara yang bisa dilakukan. Mulai dari mengkonsumsi obat batuk di apotek, membuat obat batuk dari bahan tradisional, hingga istirahat cukup untuk mengembalikan sistem imun dalam tubuh. Dari beberapa cara yang bisa dilakukan, membuat obat batuk dari bahan tradisional menjadi salah satu cara yang bisa dilakukan. Berikut adalah beberapa bahan alami yang bisa Anda gunakan sebagai obat batuk ampuh yang aman untuk dikonsumsi. 1. Lemon dan jeruk nipis. Bahan alami pertama yang bisa Anda gunakan sebagai obat untuk meredakan batuk secara alami adalah lemon dan jeruk nipis. Kedua bahan ini memiliki kandungan vitamin C yang sangat tinggi serta antibakteri yang berkhasiat untuk membasmi bakteri yang masuk ke dalam tubuh. Caranya, Anda bisa ambil perasan air lemon dan jeruk nipis. Kemudian campur dengan 1 sendok madu dan segelas air, lalu minum. 2. Bawang putih dan bawang merah. Kedua bahan dapur ini bisa Anda gunakan untuk meredakan batuk kering yang disertai rasa gatal, di mana kandungan fitokemikal yang terdapat di dalam bawang merah serta antibakteri yang terkandung dalam bawang putih mampu mengatasi kondisi batuk dengan sangat ampuh. 3. Jahe. Jahe sudah banyak digunakan sebagai obat batuk alami oleh banyak orang. Selain sifat antibakteriannya, bahan tradisional ini juga dapat meningkatkan suhu dalam tubuh. Anda bisa menggunakan jahe sebagai obat batuk kering dan obat batuk berdahak dan gatal dengan membuatnya sebagai wedang jahe. 4. Daun kemangi. Kemangi sering digunakan sebagai obat batuk yang aman dikonsumsi, di mana mengkonsumsi jus kemangi dipercaya mampu meredakan batuk secara lebih cepat. Anda bisa mengkonsumsinya dengan cara dibuat jus atau daun kemangi yang telah direbus. 5. Daun seledri. Tidak berbeda jauh dari daun kemangi, daun seledri juga ampuh untuk mengatasi batuk, di mana Anda bisa membuatnya sebagai jus dan campur dengan 1 sendok madu. Konsumsi jus daun seledri setiap 3 jam sekali, maka batuk akan teratasi dengan cepat. 6. Daun sirih. Sifat antiseptik dan antibakteri yang dimiliki daun sirih juga dapat Anda manfaatkan untuk meredakan batuk kering dan gatal. Anda bisa merebusnya sebagai minuman pereda batuk. Jika mau, Anda juga bisa menambahkan 1 potong jahe di dalamnya. 7. Garam. Garam mampu mengurangi rasa gatal dan bengkak pada tenggorokan, di mana bahan dapur yang satu ini sering digunakan sebagai obat pereda batuk alami yang aman dikonsumsi. Caranya, ambil 1-2 sendok garam dapur kemudian campur dengan segelas air hangat. Setelah itu gunakan sebagai minuman. 8. Cuka apel. Cuka apel memiliki kemampuan untuk melawan bakteri yang masuk ke dalam tubuh. Saat tubuh dalam kondisi menurun, tentu bakteri akan lebih cepat masuk dan berkembang di dalamnya. Selain itu, cuka apel juga dapat digunakan sebagai obat untuk meredakan batuk yang aman dan ampuh untuk dikonsumsi. Selain dengan cara tersebut, untuk mengobati batuk bisa dengan menggunakan Bronkas. Bronkas adalah kapsul herbal dengan komposisi cakar ayam, kunyit, patikan kebo, sambiloto dan serikunggu pilihan yang berkualitas. Khasiat Bronkas sendiri adalah membantu meredakan batuk dan mengatasi peradangan pada cabang tenggorok yang disebut bronkitis. Aturan pakai kapsul Bronkas: diminum 3 kali sehari 2 kapsul.